nina manzira kubaza ne kubera iki imisho yose tuvuye kwishura utana n'abahungu none ingorane zirimo n'izi nemba bikwaze gusa none je mbaratangorane ziri none gutahana je mfata ingorane ziri gusa kukubaza byari byiza none abantu mutahanye ingorane zirimo n'izi reka nina uracyari umwana erega ukurutana n'abahungu sikaba n'ubase babyishimiye nina ushaka ko none Kanyaga abahungu n'ingitagama ahubwo we nta n'ivyuzi nibo batera inkuru kurusha uraje tutahanye mbeho nyene uburyohe bwa burimo gara turatera inkuru nyene vyaryoshe kanda kureka reka base tupamwiza nkuru kangaciye bera interogation kushira reto njega nubwo buryo biba biruko reka je ndazi ubwe fokazi rero turari naguhamagariye ntibibaze ko ari bimwe bya kera byo byaraheze ivuga n'ibindi bishasha ariko nyine ntuzaba kumva nabi usanzwe turaberewe sinzi ko ushaka ugasiga akazina kawe ikintu twajoye Johnny. Okay. Hama kumva kiriya gihe mva hano mu Rwanda bapetitse wanje kete hari ahantu henshi twagiye turahurira ariko nubwo utigera umbona ariko je narakubona hariho n'umunsi nashatse kuguhagarika ariko ntiwarabi no ngo ndaguhamagara ncugumayo numanuka rero nashaka rero ndakubwira ariko nyine nashaka ndakubwira yego nta kibazo mbwira ariko ishoboka ndagufasha nashaka ndakubwire nakwishimiye sikwishimira nyine tujya bisanzwe nashaka kuvuga ko ndagukunda nshaka umbere boyfriend kandi ndakubera girlfriend urirenganije ibintu mwadukoreye muhira igihe tuza mu rubanza nziza ndakubwira bijya n'iby'akahise iby'akahise tubisiga inyuma dutangure bishaje hama je navuga ati merci urakoze kuba mu icyifuzo cyawe warampunze ndabitahura kandi cyane ariko nanjye nofata akanya nkagushimira ku bwitange wagize n'inguvu wagize zo kugira ngo ugire ku nkunda yego ndabyakiriye ariko wini jewe sinifuza gutakariza umwanya abitse kuri umwana w'umukire ntacyo ubaye kuvuga urafise abandi bantu benshi bafise amafaranga mukwiranye ariko jewe sindi level yawe mbado ndakubwira wini reka ndakubwira ikintu kimwe kenshi ishurwe rirakura ritotahaye kubera ko rivomerwa sibyo sinshobora kwemera yuko umubiri wawe mbona utoshe gutya mu gihe uba wageze iwanje ko ubaho wicutse ariko kimwe gusa urukundo ndazi ushobora kuba ufise kandi nanjye ndarufise ariko sinipfuza kukubabaza jo ndagusezeranya yuko ntazigera mbabara canke ubabara erega ibintu byose nitwe turi controlance byo bidukontrola mu gihe je nawe tuba dufatikanije nta nkeka ibintu byacu byagenda neza kandi nta n'umwe yo kwicuza mu rukundo rwacu amplis buke nuko turushanya kumenyana uzomenya defo zanje nawe uzomenya kwawe nimba ari ahantu nzoba nakosheje uzomenya ingene nkosora nimba nawe hari ahantu nzoba wakosheje nzomenya ingene ndagukosora wini basi uragira ngo nkore iki kugira ngo nyumve ndavyemera ko amakosa yakoze
sindabihakana kandi wemeye amakosa bari umugabo. Imagine yaba ari wewe unsanze muri bijya je nagusanzemo. Eske wari kwifata gute? Kubw'ivyo rero ivyo uri kurambwira sindi ko ndabyumva vraiment. Kandi wihangane. Gusaba ikintu kimwe. We ni amahirwe ya kabiri. Kandi amahirwe ya kabiri abaho. Ubu urashaka amahirwe ya kabiri? Ya. Mbega urazi uwagucumise imbuga itambere ko umuhaye amahirwe ya kabiri yo gucumita hoho rero akagenda kurangiza. Nta mpamvu yo gusubirana nawe vraiment. Kandi wihangane. Wini, gira kuravuga ndavyumva. Ntabwo je nshaka gukiza igikomere. Nagusizeko. Sinshobora na rimwe. Nimba hari igikomere nagushitseko canke se nagukomerekeje. Ndiko ndagerageza uburyo bwo kugira ngo ndakivura ico gikomere. Mbiza bongo. Ivyo ntibikunda sinshobora. Nanje usinyikuyumva ngo vraiment. Genda bandananye nujya basi ndabasanzanye. Wini. Why? Kubera iki Wini? Wini, nakaciyemwo. Yuza kuba waruzi ndagukunda. Wini yenza kuba ntagukunda sinari kuba naje nonga natumira no muryango naje gusaba imbabazi. Ivyo byose nabikoze kumva yuko ndagukunda. Sisa. Ndagutahura. Nimba wari unkunda bya vrai, ntiwari kwirugura agenda kunshira inyuma kujyana. Uwakwasa ataca guhora, ntashobora kugukunda ataca kuronderako. Wini. Warupeti mazi iminsi nigisha ntibesabunye. Warupeti mazi iminsi nigisha kuri. Helena ariko ndagwigisha. Burya rero kaketi akaca kansangayo. Kaketi akakandi ntukazi kakandi hamwe twari twagiye kujya umucenge. Ndakibuka. Okay, urazi rero. Reka mane ndakubwira ikintu kibi. Dindira. We kumenga umuntu uri kurakubaba. Ngomba ndazikubaga. Urumva? Burya yenda ariko ndagwigisha. Mbona kaketi akaraje karinjiye. Ndavuga ati mama yangu je karabaye kagira kansarisha. Rero kinjiye na mabuja ari hari turi kumwe. Burya ewa ndavuga ati akagira kavuge rero ibisanga vyanje. Mugabo ari Imana nagize baganiriye ivyabo. Burya baraheza kuganira gaca karasohoka ca ndifata ku mutima. Mana reka ndazikubabe. Urabona hajya nyene wanzitse kwibarabara ngo nze ndakandikira message uri kurigisha ujya mwana. Nze ndakubwira basi by'umwigisha. Ewa naburya nagize guca ngo nkebuke guce yo naciye ndamubona keti naciye nza niruka nyene ngenda ndabikubwira ncinjira nkikumira idogato yo naciye mbona kwa mabuja nabijya rusura gwiyo Mabuja coca kinagusiga ujya kugikanura kirateye n'uko. Mama uti namakuru. Ewa burya rero Wini mukuru wa keti. Yafu? Vuba tupfa wonye. Baguhambe ku murango. Umviriza. Wini yarampamagaye. Nyene nagiye mfise ubwo. Hewe singaho ndicara no mu nzu. Ndagenda muhira arampa karibu. Acagenda kunzanira amazi ndanwa. Hewe nani mfise ubwo. Egwaye karibu? None usigaye nk'inzoga? Basi yaranzimanye ntiyamaye karibu y'inzoga. Arampa amazi. Hama ikintu cantangaje rero muri byo byose. Kwa nicaritse mfise ubwoba citangura kumubwira ngo jongo nukuri uje ndagukunda n'umutima wanje wose ntuzigera wicuza ntuzigera ubaho nabi yarambwiye ko nkunda ave toka kure wowe nawe niyo gukunda man je sinkunda umuntu anyemeza man nanje sinkunda umuntu mugira ikintu ntaca toka wowe nawe niyo gukunda ibintu ufise wowe niyo gukundamwe nibiki ubwo ukena nibwo gukundamwe wewe rega man hari urukundo n'ubukena ibintu biratandukanye kuba afise urukundo nandi ave nta rukundo afise harari kwereza areka kubesha we ntawe niyo gukunda ariko uzongisha inama rero nkawe no kubwira iki kandi umunsi uzobona ntasuye kubwira ikintu ntuzuvuge ngo namunagana ngo Joel sivyo ndakubwira ikintu ndiseri utangura kumbwira nabi sawa ubwo nyarutsa tuje kwa tangawizi kwinwera tangawizi byo byawe ni gende wibwire nyoko wawe ntuzi kari watiye sawa nta kibazo ja amashura nemfise wibaza simeshi gusa merci ntaco usivyo ndakubwira ushaka bishire ku mutima wewe none birakuraho kwa nkunda arankunda rero